Kwimihlaba kaNkanyamba, uNkanyamba ngomnye okwizinga likaMavest, umntu ongafuniyo uchukunyiswa. Ah, Nkanyamba, ulinyathela ngenyawo uhlokoma indonga. Oh, inkosi yethu, umalandela ulandela inkomo zemunye amadoda. Andikhathalanga mna kanje. Ndiyathemba uba ndiphathele iindaba ezimnandi. Akunjalo, asifumananga ibhayi kwakhona. Kodwa siyamazi noba ngaloo nto yini ndiselapha. Yes. Ndithanda kutheni yakhe nehlula nje umsebenzi. Ningatsho nje uba ndiqasha abanye abantu. Yes. Khona abantu abathengisa apha ekasi lethu, ngaba basityela ibhaya zethu. Zinyanga zimbini zingenzi imali. Nimuncula omhlobo na? Batshone ngapho abantu. Eh, nathi sibabone namhlanje. Kodwa sizamile uba leqa sidinwe kungoku, basibalekile mntu. Bana lo chumisa inkanyamba ihlelele. Aphuma ngezinto ezahlukeneyo mntu. Kodwa usikali khona yaziyo kwezi. Ngaba basisilowo khona ingwane endiyaziyo, ndidibana nosisi wam. Slovo. Eslovo. Laa dile yaseSlovo. Umavesta mani lo, umavesta uyayazi nje uba asichukumisani. Uyenza kanjani loo nto? Wenza njani ke ngoku maseyazi bakudaleka? Ah, emveni kweminyaka emingaka siqhuba kakuhle. Yintoni engenza umavesta na azondichumisa emhlabeni wam? Eh, cacile uba kasiboni mlungu. Sikwenza njani ngoku? Fokofo. Fokofo. Umavesta xa ifuna mna uzoyifumana le nto ayifunayo. Sokwenza njani ke ngoku? Hayi khona. Soqale simthathele yona biggest buyer yakhe. Enye nenye nenye izozibonakalela kuya ngokwethu. Cwana. Eh. Yayingezonjongo zethu ukufaka uMavesta enyakanyakeni ngento angayenzanga. Sabethwa kungazi, ooStar zange basixelele imithetho. Wahamba wabuya uMavesta kolu hambo waluhambayo, sebuya nelinye isosha ekuthiwa nguSniper. Hey Westa wenza njani la wesentsho washo ukhephe nje kanje endlini yami la wesentsho yakhe yanomnyango. Hey sniper fethu khawususela ukhephe uhlale phaa mama. Sasingayazi ukuba uMavesta ngumntu okhoyo. Safika sagaleleka nje nakanjani endlini yakhe. Stop! Imali yethu madoda. Zakhesa khesana. Ngobani nina lawe? Mfandini, subusibuza uba singobani. Sifuna imali thina, uphi star? Bapho sidanyana. Futhi fanele nyuke imali yethu ngoku. Thini? Dala sinde ekufeni apha. Hayi hayi, manyuke imali madoda, manyuke. Mali yantoni le? Ubani khona ustar? Yes. Bani? Yena ngibona ukuthi yes. Lwatha niyafika niyazenzela apha endlini yam koqala nifike aninokula wena nifika senidulukutha ziyathina zikuni la wena. Oh, Mavesta. Oh, khona kanti. Hayi, hayi. Sayixolisela loo ndawo uba sifike nje singene apha kwakho Mavesta. Size apha size kuStar sifuna imali yethu. Sade sayenza laa nto leya awusithi masiyenze. Ya, hayi uxolo. Siyabulisa. Ye jonga mfethu okokuqala ndingenele ngenyonga apha endlini yam okwesibini ndiqala ngemali okwesithathu ubona mna apha endlini amboni lo sitazi undixela ngaye uringa amasimo afuna ndixela ngento yemali jonga mfethu mna ndiyazifikela futhi ndidiniwe mfethu apha yeva ngaze uphinde uyenze le nto nifike nayenza apha nifike ningene ngenyonga apha ndingene apha endlini yam khona yeva sniper mfethu ndikhuphele ezinja amane yakenza into embi ngoku. Usha kaloku hayibo. Ten. Abuya apha mani.